kolom mani tamo se kaine wngkha aswkhe kolom current bo kwrwi to tongthokya yang waisa ma khatlimani jai tamo kaine kha current rwpaiya mora current no tamo se kaine wngkha no kolom kha bolongma thangui tongmani bolong bisingo current rwpaiya tamo kaine kha gan phan kisa khnai naikhe debor jorani taisa tongthokgano de tongthokya gan kisa khnai naikhe Orang saja tongthokya Katilam siang Kachikong lamalam Sampai ko paling Parikai mani Sampai ko paling Dunia tosha hai malam tongmani sai thu tui tukui borma thangmani chao taitama khai tongnani bormora sopaila ha kisa thana nangkha bolongo
bolongo himanile toksa tomlin khorang khanao chisri marone khorang khanao saisung phano tongthogoi tongo saisung phano kha bachai phaio saisung sao.